Tab sis mas tau ntu no yus los laus ces hu nkauj suab tsis muaj zog li na. Hu nkauj cuag nim paj xyuas xwb los peb sawv daws lam mloog yom, tseem yog lub niag suab, tseem yog tus neeg qub, tab sis mas laus zog lawm xwb los li cas los sawv daws zam txim na, txawm Kaus Loos wb hu tau nkauj li cas los sawv daws zam txim pub na. Los nej yog sawv daws rov qab los zaum cov rooj cas nej khiav mus tag li lawm. Nyob rau qhov tim no nej muag dab tsi nej tsis qhia, peb tsis pom qab hais rau nej, xyov nej muag dab tsi tsaus ntuj nti puas muaj leej twg los pab nej yuav na. Muag dab tsi no hais qhia thiab peb thiaj paub hais tias tim no lawv muag movie los, muag nkauj los dab tsi os, muag CD na. Tab sis mas lawv muag tau tsaus ntuj nti, tsis paub hais tias yog muag dab tsi thiab. Yog leej twg xav mloog kwv txhiaj, mloog movie, mloog nkauj no mus yuav nyob rau sab tim no thiab yom. Ho yog leej twg ho xav noj luj xib hawv dos mus rau qhob poob fawm los yog npias nyob rau sab nram no muaj txhij muaj txhua thiab. Ho leej twg xav nkaug poos paub nyob rau tom qub qab thiab zaum rooj muaj cov rooj ntawm no thiab. Es los kav tsij los zaum rooj, kuv twb pom peb ob peb tug los sab teb chaws Amelikas lawm thiab sas. Tab sis mas peb muab thaij duab YouTube ntshai dhau lawv ntshai tsam ntsis coj hluas nkauj los ntawm no lawv cov poj niam tim ub pom ces lawv txiav npas xis thau tsis laib nyiaj siv, lawv tsis kam nyob ne. Tsis ua cas yog. Cov niam cov txiv na, los zaum na, tam sim no tshuav cov rooj ntau ntau kawg nkaus li thiab kuv kom los zoo siab ntau uas hnub no tau tuaj nyob rau ntawm no thiab zoo siab tag los rov qab zoo siab dua thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws kuj ua tsaug ntau rau kuv cov phooj ywg tam sim no nyob rau hauv live los yog hauv YouTube na los nej sawv daws kuj tias Kaus Loos mus hais dab neeg peb mloog xwb os yog. Tos tsis nyog lawv hais tias kom mus hais dab neeg mloog xwb los tam sim no hu nkauj nyob rau sam thiaj no tsis muaj leej twg saib li lawm. Ces ntshe Kaus Loos yuav tau mus hais dab neeg lawm xwb, ntshe qhov ntawd zoo tshaj lawm. Thiab tam sim no Kaus Loos los laus lawm thiab tsis tsim nyog los mus hu nkauj lawm, tsim nyog los mus hais zaj tshoob txiv xaiv los mus hais tej nyuag kwv txhiaj ua tab ua tauv lawm xwb yom. Es li cas no los kuj ua tsaug ntau rau kuv cov phooj ywg nyob rau YouTube live tam sim no na, thov kom nej tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab lom zem xauv npo xwb. Tsis yog cov nyob rau txawv teb chaws los hauv teb chaws ib yam nkaus li thiab. Es los zaum na, cov rooj tsuas ntau ntau li thiab, yog li ntawd yus li thiab Kaus Loos muab zaj nkauj ntawm no fij rau txhua txhua tus, tsis hais cov nyob rau hauv YouTube los yog cov nyob Facebook los cov nyob rau hauv txawv teb chaws hauv teb chaws ib yam nkaus li na. Tso nkauj tuaj tau me ntxawg yog. Txawm yog tias lub ves thi loj thiab me los yog peb ntiag tug hnub no hmo no peb ua si raws li ntawm peb ntiag tug, peb txhob mus xav rau lawv cov txij taub hau txij duav muaj teeb 80 10 lub. Txawm yog tias muaj 80 10 lub teeb los yog peb tus qub xwb ces yeej hu nkauj li qub, tsis muaj qhov yuav pab zoo tshaj qhov qub tuaj yom. Es txhob muab xav dab tsi ntau ntau na, los zaum ua ke na. Tso nkauj lom zem xauv npo xwb ces yog qhov tseem ceeb tshaj plaws lawm. Tam sim no nag los nag tu lawm thiab, nplog thiab nplog lawm. Lom zem xauv npo rau lub caij lub nyoog, tam sim no lub xyoo laus yuav tag lawm tiag tiag. Tshuav li peb hnub tom ntej no xwb txog lub xyoo tshiab lawm. Xyoo no peb noj peb caug kom tag nrho xyoo no tom rau xyoo tshiab. Tij laug yog Hmoob Fab Kis, tij laug yog Hmoob Fab Kis, yog neeg xev thim neeg muaj hwj chim, nyiam txiag los kuj muaj ntau, muaj faus los faus tsis tag, pha tha na qhab los lawm tsis laus, yuav nyob hauv tsav los tsav tsis txhua, me qaib me npua leej txoj sw kub. Zaum no lawv yug li lawv ua lus na. Tag kis kuv yuav mus Mes Kas, tag kis kuv yuav mus Mes Kas, mus cev lab cas nto dai no thuab, yus ua yus haj ha ha, yus ua yus pab no mas rau saum ib nta ntuj nrog ua, yus ua kev mus saib hnub thiaj li ua tsw nto ncig saum peb hnub qub. Tus hnub kuv coj cov no nyob hauv YouTube mus rau nws tab sis Qaib npua aub rau qhov kub, qaib npua aub rau qhov kub, ho twm thiab nyuj hnav khaub ncaws. ib iab. Tej tsiaj los yog nkuaj muaj es, tej tsiaj los yog nkuaj muaj es, tsiaj twb rau hej cov me yawg pej xeem. Muaj nyiaj kuv tij tus niam tsev npav vaj tsev hoob na muaj nyiaj puas tas. Npaum no na, cov no tsis cov me xwb na. Kuv no yog neeg mos mos, kuv no yog neeg mos mos, yawm txiv txooj coj los ua rau, tseem yog tej nyuag mos mos, los yog tej nyuag na yeej muaj tag hab tias pom. Yog ua deb nyob tau kuv tsev mas tej pab tus lawm. Tsis cav tsis noj tag ntxiag hauv tus tsiaj, hais muab kuv plab tuaj plab ntias xav noj mov nrog koj na. Tseem tshuav plab tshaj kuv thiab. Ib li kuv leej muam txhob txaj muag wb mus rau tau, kuv coj koj wb mus no pem tsheb, npog so mam li mus. Heev li cas? Tsis yog ib tug neeg ceeb tseem ceeb los yog kub zov tshawj na. Yuav tsum yog neeg dawb huv thiaj kub zov tshawj ho. Los na, tuaj tau tus tshuav ob tug lub lawm xwb na, lawv twb zaum yuav tag lawm na. Zoo siab ntau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg thiab. Los zaum tom no mas lawv ua cov niag sawv deb deb tom ko xwb os. Los peb zaum tom no tag kis peb yuav mus tua npis thiab ntaus khau thiab khawm txwv na. Peb muaj ntau ntau qhov kij lam yuav ntaus tuj lub thiab ncaws npas thiab yom. Hmo no Kawm Loos thiab Yus Lis wb nyob rau ntawm no ib hmos nkaus. Yog tias nej los coob wb yuav nyob lig, yog tias nej tsis los coob tej zaum wb kuj yuav nyob ntxov thiab. Ib leeg puag ib tug me nyuam coj me nyuam los rau tom no na, tsam ib ntsis saum no me nyuam poob rau ntawm tej pas av nkos ces tsis pom qab khaws li lawm na los. Tsis txhob xav tias yus sawv tej me zoo nraug rawv muab me nyuam paj paws mus paj paws los ib ntsis me nyuam poob nthav rau hauv av lawm mas. Tseem ceeb tshaj plaws mas peb cov niam txiv neej tsis yog peb yug mas peb yuav poob mas poj niam ceb peb rau kom peb yug xwb mas peb yug tsis tau li. Peb hu nkauj txuas mus ntxiv yom, tso nkauj txuas mus ntxiv seb me ntxawg. Me tub, tso nkauj tij laug hu. Zoo siab rau kuv cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube tam sim no na, los lom zem xauv npo pub rau Kawm Loos thiab Yus Lis ne los. Cov nyob Nyab Laj teb, Meskas teb los yog Nplog teb qhov txhia qhov chaw, zoo siab ntau. Txawm yog tias kuv teb tsis tau nej lub npe, hais tsis tau nej lub xeem los peb hais ib lo lus ua tsaug ntau rau peb txhua txhua tus cov phooj ywg xwb. Thiab kuj ua tsaug ntau rau cov rooj zaum hauv dej hauv cawv los yog tias pab zaum cov rooj nram no noj lub xib kuj yam nkaus thiab. Ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv zaum sab pem no los kuj yam nkaus thiab. Ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa pab tuaj txhawb nqa tij laug Kawm Muas los yog peb tus xib fwb Kawm Muas nws lub siab peb tuaj nyob rau ntawm no na. Tuaj kam pob tuaj nrog nej nyob, peb tuaj nrog nej nyob na. Los na, lom zem na mog, hnub no yog Kawm Loos thiab Yus Lis kaj ntug tag kis tseem tshuav nkauj mloog thiab Lis Tooj Xyooj Pob Tsuas thiab Lis Looj Lis Tus ib yam nkaus li thiab na. Es nkauj Hmoob na nkauj Hmoob, nej yuav mus ua dab tsi? Ua si es nws yog dab tsi? Ua si ces nws yog qe suab. Es nws thoob li qos los zoo li cuav? Xav paub hais tias quav si zoo li cas cov me nyuam tam sim no tsis paub quav si na. Tab sis cov tsis cov tau lawv muab puab lub cuav lub peb ti no mog. Cov cuav nws xu siab luaj li, tuaj lub loj zog tsis tau los. Es leej muam, tag kis nej ho yuav mus ib dab tsua? Tag kis peb yuav mus de zaub npua. Nej tus npua, nej tus no los yog tus muag? Peb tus npua, peb tus los au peb cua. Es cas nej yuav nquag nquag rau rau siab khwv haus thiab ua noj, nej mas thiaj li tseem zoo, nej niam nej ib lub me paum hov. tuaj kam pov tuaj nrog nej nyiaj, tuaj nej txoj los zom nej zeb, tuaj ncuav nplej los tuaj ncuav nplaum, tuaj tag peb mam los nrog nej zuaj paum. Txhob muab nkag siab mus qhov yuam kev no, peb cov niam cov txiv. Suab ces lub suab nkauj lom zem xwb, muaj txhais mus rau qhov phem ces nws yuav phem, txhais rau qhov zoo ces yog qhov zoo. Los ne, cov rooj tag los kuj tshuav tsis ntau lawm xwb, koj cia li los lom zem xauv npau nyob rau hnub no hmo no ne. Peb cov zoo neej zoo kwv zoo tij pab los sib txhawb nqa thiab los txais muas thiab. Tsam txaj neej lwm xyoo lawm tsis muaj tug ua lawm thiab, nws twb tsis tau muaj poj niam, nws ib leeg tub hluas xwb, nws muaj peev xwm ua rau peb sawv daws los yog li ntawd peb los koom kev lom zem kom txaus siab txaus ntsws. Pov pees ntawm tsuas koj ho qhau cawm kuv zoo siab kawg ua tau ntsib koj nas Hmoob tej ntxhais. ก็ดีใจที่ได้พบอ้าย แต่น้องเป็นคนเศร้าหน้า เที่ยวเฮ็ดให้ บ่ฮู้อ้ายเฮียนเจ้าดีปลงมาหล่อตาดีปลงไป เฮ็ดเวียกอยู่ทางใด อ้ายบ่ฮู้จะอธิบาย อ้ายเกิดที่อีหลี อ้ายเฮียนได้แต่ 4 ปี ยอลีกู้ใจเตียก็เกิดตาปริญญาตรี น้องเข้าใจพี่ อ้ายเฮียนจบแต่ ป.4 มีกาฮู้อ้ายเตียหนึ่งสาธุปี ยอลีก็ฮู้ว่าลงละลีจื้อหยี Ua muaj peev xwm nws muaj qhov ntoo ua tau qhauv ci, muaj kab tsi los ua pem xij. Cai tshe. Yog nqaij os los yog nqaij ntses. Yog wb tais mov ntses dej, wb lub laub ces txawm yog wb lub tsheb. Es wb lub company. Ces nws yog wb thaj teb las mas yus liam. Wb thaj lub company ces txawm yog wb thaj teb thiab. Sawv ntxov los yog yus, tsaus ntuj los yog yus. Yus ua yus huam nab, yus xav kom tau noj ces rau siab ntso, tsis rau ces tshaib plab xwb hos. Kuj muaj ntau ntau leej nkag siab zaj nkauj no mus deb kawg nkaus li tab sis mas qee leej twb hnov lawm tab sis qee leej tseem tsis tau hnov los kuj zam txim pub thiab yom. Xws li zaj nkauj hais tias nej mas nej niam nquag nquag na yom. Nej yog nej niam nej ib lub me paum hov na. Peb txiv neej tsis muaj mas peb tsis nkag siab mus yuam kev tab sis poj niam muaj ces poj niam hais kuv qhov niag ntag. Nyias cia cia siab rau nyias qhov ces nyias kuv twb muaj ib qho thiab. Tab sis qhov no kuv tsis yog hais li nej qhov na, qhov no yog hais txiv neej qhov na. Txiv neej qhov lub pov haum na, peb lub paum hov no mas txhais rov qab tias pov haum xwb yom. Rau qhov peb ib tug me nyuam nquag nquag, ib tug me tub txim txim txiaj, ib tug ntxhais txim txim txiaj mas peb tias yog niam thiab txiv lub me pov haum na yom. Ces zaj nkauj tsis muaj tsis dhos muab hu tias paum hov no xwb na. Es txhob muab nkag siab mus yuam kev thiab, tab sis nyias xav rau nyias qhov xwb tsis ua cas. Ib qho ntxiv thiab txuas mus ntxiv kuj zaj nkauj hais tias, cas nej yuav nquag nquag na yom, nej puas kam has pob tuaj nrog nej nyeb? Nej puas kam pob tuaj nrog nej nyeb no mas muab txhais rov qab hais tias nej puas kam peb tuaj nrog nej nyob no na. Tuav nej cos los zom nej zeb, tuav ncuav nplej los tuav ncuav nplaum, tuav tag peb mam los nrog nej zuaj paum. Yog, los tias zuaj paum no mas tej tus poj niam, kuv niam txiv twb tsis nrog kuv zuaj paum li. Txhob muab xav mus rau qhov ntawd mas los. Los tias zuaj paum no mas tuav ncuav nplej los tuav ncuav nplaum na, peb mam los nrog nej zuaj paum no mas txhais tau tias peb cov txiv neej ib txwm tsis nrog poj niam zaum puab ncuav li lawm puas yog? Tuav ncuav tag nrho mas tuav rawv tus dauj rau lawv dawj ces dawj tag nrho twb muab coj mus khuam cia mus zaum txog siav qhi xwb. Ces li ntawd Ka Loos thiaj tias tuav ncuav nplej los tuav ncuav nplaum ua dab tsi na, es tuav tag lawm los mas los nrog nej zaum puab tib si thiab na yom. Hais li no xwb na. Es txhob muab nkag siab mus rau qhov yuam yuam kev mog peb cov niam tsev thiab txiv tsev thiab yom. Li cas los kuj zoo siab ntau rov qab los hu txoj nkauj ntxiv thiab nco qab ntsoov tshuav yog rooj ob peb lub xwb los zaum thiab na mog. Es txhua txhua tus rau hauv dej hauv cawv los lom zem xauv npo na, xyoo tshiab los txog lawm xyoo laus twb yuav tag lawm kom hauv dej hauv cawv qab qab li zib ntab, noj mov qab li qhaub cij na. Tso zaj nkauj txuas mus ntxiv na. Los lom zem txhua txhua tus na. Zoo txiv neej yawg ua poj niam qhev, thov muab vim mus rau peb cov txiv neej tam sim hnub no hais tias khwv khwv kawg nkaus. tau tu siab na mas. Tam sim no cov hluas nkauj coob tshaj, cov hluas nraug poj niam ntaus luag txiv neej, txiv neej ntaus luag poj niam lawm. Peb tau tu siab. Kuv maj haj yam phem mog, tsov dag dag li koj nawb mog. Vim tub nkeeg, vim tub nkeeg, peb txiv neej ua ntau tswv tsis hais los mas. Ua cas npaum koj li tab? Ua li cas, ua li cas, peb mas haj yam khwv los. Yog lub sij hawm ua sib tuag, thuam ces ces peb tau tus tshiab xwb mas. Txhob xav tias peb cov txiv neej yooj yim lawm. Cov poj niam mas ib qho ob qho niam cav nqus daj los ntawm yuav txiv neej yuav sib peg. Tam sim no mas kuv pom phais me nyuam qab tus twb tsis muaj ib tug yug tau li khaum li khaum. Dag tiag tiag poj niam tab sis. Ua li cas, ua li cas, tsis ua koob muaj nyiaj lawm os. Ua tsaug ntau na cov muaj koob, zoo siab ntau. Ua tsaug li no mas thiaj muaj siab mus nkauj pob yog. Yog li no mas koj tsis haus cawv lawm tau. Ua peb yog txiv neej no rau nej muaj chaw thawj thiab. Ua cas yus los tau daim ntawv phem, tus txiv neej yawg ua yus liam qhev. Es yog ua cas, yog ua cas, qhov sib qhov hnyav kuv hloov ua tas. Ntxuav koj ncaws los kuv ntxuav, ntxuav pam tuaj los kuv ntxuav, ua tshais ua hmo los kuv ua, ntxuav tais diav los kuv ntxuav, ua me nyuam los kuv ua, ua ncaws quav los kuv ntxuav, dab tsi los kuv ua, dab tsi los kuv ua. Tus es yus liam nej pog yus liam, cas yuav tau zoo nyob pw tos laig. Es ua cas ua neeg lwm siab ua luaj, xav txog thaum twg xav npog pam tuaj. Xav tias muaj neeg nrog kiag los tsam yuav kho siab, tej kab liaj laj ua tiag ua. Npaum no ne yus liam, hlub nej niam nej txiv, hlub nej cov dab laug xwb, hais txog qhov nej mas xav nrauj los lawm ntev mas. Los lom zem ne. Es ua cas yus los tau daim ntawv phem, zoo txiv neej yawg ua yus liam qhev. Es a li cas ua li cas, qhov sib qhov hnyav kuv hloov ua tas. Ntxuav koj ncaws los kuv noj, ua tshais ua hmo los kuv noj, nrog me nyuam los kuv noj, pub qaib pub npua los kuv noj, ntxuav tais diav los kuv noj, nqa dej los kuv noj, txiav taws los kuv noj, ua zog los kuv noj, tswv nyiaj los kuv noj, nruab hnub los kuv noj, hmo ntuj los kuv noj, nqa tes nqa taw los kuv noj, dab tsi los kuv noj, dab tsi los kuv noj. Tus es yus liam nej pog yus liam, cas yuav tau zoo nyob pw tos mloog. Es ua cas ua neeg lwm siab ua luaj, xav txog thaum twg xav tsoo ntoo tuag. Xav tias muaj neeg nrog kiag los tsam yuav kho siab, tej kab liaj laj ua tiag ua. Naj xwb has, chim peb npaum li cas, koj lawm tham thiab peb yog xwb. Yus li lawv muab nyiaj txiag xwb. Ua tsaug ntau na. Yog plaj ntawd duav los kuv noj, nqa tes nqa taw los kuv noj, ua kom tau noj los kuv noj, ua kom zoo nyob los kuv noj, qhov sib qhov hnyav los kuv noj, nruab hnub hmo ntuj los kuv noj, dab tsi los kuv noj, dab tsi los kuv noj. Tus es poj niam peb niag poj niam, cas yuav tau zoo nyob pw ntxeev tiag. Es Muaj cov ua neeg lwm siab ua luaj, txog txog thaum twg xav dhia tsuj tuag. Txawm tias muaj neeg ncaws kiag los kuj yog yus lub poj niam, thiab kab liaj laj ua tiag ub. Nej txhob xav tias nej ua tub, peb mas haj yam ua nej tshaj plaws na. Tsis tsis lub siab tshaj plaws li cov peb cov me txiv neej. Niaj hnub nim no mas peb cov txiv neej mas peb rau rau siab khwv nyiaj me tub muab tua. Peb rau rau siab khwv nyiaj tab sis nej xav hais tias lub sij hawm poj niam thiab txiv neej zoo li cas, peb cov niam tsev thiab txiv tsev yom. Hais txog qhov khwv nyiaj mas peb cov txiv neej mas yog qhov phov ciaj phov tuag nruab hnub hmo ntuj kev deb kev ze ib yam nkaus. Tab sis peb muab piv xam na, niaj hnub nim no peb cov poj niam ua yuav qhaub peeb los yog mus ua ntsej muag ua plhu ua caj txhua tsav txhua yam lawm. Yus twb tias koj niam tsis muaj nyiaj lawm txhob ua mas nws tias tsis ua li cas, ua kom kuv zoo nkauj xwb wb mam li mus khwv. Nyiaj tas nrho lawm los nws yeej xaj tsuag hauv internet Facebook mas tuaj tuaj ntws mas tom thab naj qha mas thauj nyiaj tsis so lawm. Nyiaj tag nrho lawm los tias yuav kiag qhov no rau kuv, kuv ntshaw dhau li lawm. Tab sis nej muab piv kiag tias yog txiv neej mob na, piv xam li tias yus muaj 30 lab na yom, yus mob yus muab yus coj mus cov nyiaj kho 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 yus tshuav li 10 lab lawm xwb na. Tab sis kho lub tsev kho mob no los tsis zoo, kho Nyab Laj teb los tsis zoo, kho Thaib teb los tsis zoo. Rov qab los nyob hauv tsev tshuav li 10 lab xwb, tshuav tom, piv xam li tias tshuav nyob rau ib lub clinic nyob puag nram qab teb, yus tias koj niam, kuv hnov lawv tias lub tsev kho mob puag nram qab teb lawv txawj txawj kho li, koj coj kuv mus kho nrad yom. Yus nyiaj tshuav li 10 lab xwb na. Poj niam hais tias koj txiv, nyiaj tshuav kiag li 10 lab lawm xwb, coj koj mus kho yuav yog zoo tsis zoo koj tuag lawm peb yuav noj dab tsi os. Poj niam lub tswv yim mas nws hais qhov tias tsam ib ntsis yus tuag nws noj dab tsi xwb, nyiaj mas tsis pub phob kom tas, kho yus twb tsis pub kho kom tas nyiaj thiab, ho yuav qhaub peeb mas yuav kom tag ntag, yuav kom tag ntag. Peb cov poj niam txoj xwm na chim siab tshaj plaws ho peb cov txiv neej rau hnub no kuv tsis xav ua tsev na. Koj ua tau ib lub tsev zoo mas koj mus xaiv kiag tias kuv lub tsev no kuv yuav ua kom tag nyiaj npaum no thiaj zoo nkauj, yuav ua cas ne thiaj li zoo nkauj, lub teb lub chaw thiaj qhuas kuv. Ho poj niam nej xav tias nws xav li cas? Nws mus saib nws lub tsev mas nws, lwm hnub kuv tus txiv tuag kuv coj tus tshiab los nrog kuv nyob kiag hoob no ntag. Kuv tau kuv muab kuv tus txiv txwv kom ua lub tsev zoo zoo, lwm hnub nws tuag mas kuv thiaj tau lub tsev zoo nyob, kuv yuav tus tshiab los nrog kuv pw ntag. Koj yuav tau ib lub chaw xwb los poj niam xav tias ib hnub twg kuv tus txiv tuag ces kuv coj tus tshiab los pw lub chaw no tiag. Tam sim no peb cov niag poj niam tseg pw nruab xwb na, ciaj tub ciaj puag ib tug nraub qaum ua koj puab daws xwb kom tshe luj taws mas ntxhib kuav zoo nkaus qav kaws xwb mas nws thiaj paub. Koj tsis nws tau zoo mas nws xav txog hluas nraug xwb. Nws niaj hnub tshawb Facebook saib puas pom nws cov qub hluas nraug, hnub twg yus tuag ces rov qab tim toj nws tej qub hluas nraug xwb. Kuv li kuv yeej tam sim no ces kuv yeej hloov siab ntag, kuv ces tsis tshua ua tsev, kuv khawb qhov av nyob. Koj los muab hais heev dhau kuv cia li mloog, cav zoo mloog thiab. Tsis paub teb yom. Chim siab tshaj plaws. Nej tsis muaj qhov chim li, nej rau rau siab khwv nyiaj, hnub no thaum kuv tsis tshua khwv nyiaj lawm los kuv tawm mus ncig ua si kom txhij kom txhua, kuv pom kuv cov phooj ywg xwb ces ib hnub tom ntej txawm yog tias yuav tag lub neej txoj sia lawm los kom tej phooj ywg tias, hnub ib kuv nyuam qhuav pom nws os. Yog nrog poj niam sib ceg xwb ces sib ceg sib ceg ces lawv tias tsis tau pom ntev no es tuag los. Lub ntiaj teb no lawv tsis muaj kev ywj pheej kiag yom, tab sis li cas los zam txim pub nej peb cov txiv tsev thiab cov niam tsev zoo zoo tso dag xwb, nej cov niam tsev yeej zoo zoo kawg nkaus li thiab. Tij laug Muaj Koob nws tseem hais ib lo lus hais tias, qhov no mas lo lus tav laus xwb, tij laug Muaj Koob hais tias yus ua tau ib lub tsev zoo zoo lawm, muaj ib tug tuag txoj pam hauv tsev tsam nplog tsis kam tuaj yuav lub tsev ntawd ces muag tsis tau nqi, ruam tshaj plaws ntiaj teb no. Koj hais li koj, koj twb tus xub xub tuag koj poj niam muab koj coj pam nram nrab laj kab xwb ntag ho. Tsis txawj xav tshaj plaws, lub tsev ntawd yuav ua kim li kim txog ob peb puas phav daus las, lub tsev no mas lwm hnub leej twg tuag mas pam nraum zoov xwb na, yus ces yog tus mag nraud xwb na. Koj sim xav tias koj poj niam xub tuag koj coj mus pam nraum zoov seb mas koj cov neej tsa tsis yuav muaj txhoov koj noj seb me. Cov neej tsa ntawd twb tsis nrog yus khwv tab sis yus poj niam tuag xwb mas lawv tuaj nrog yus txhawb tej me tsoom laus tsoom nyuj tsoom twm thaum ub mas xyov nws twb tag nws pes tsawg xyoo mas tseem tuaj tias thaum ub peb twb 31 tug nyuj ne tam sim no rau qhov twg cas tsis coj lam tua. Thaum nej niag ntxhais mob mob kab phob twb yuav tuag twb coj mus kho nej niag ntxhais lawm mas. Hnub no tseem tsib tua rau nej niag ntxhais thiab. Tsoom laus thaum khiav caub fab, koj naj muab caum caum los puas yog tias nyob puag pem caub fab mus tua tua caub fab, caub fab muab raws daws khiav tam sim no muaj pov tseg puag pem hav zoov hnub no tseem txheeb hais tias thaum peb twb pub ob lub tsoom laus ob lub hlub ntsoos ob lub cev khaub ncaws ob daim tiab cas tsis pom thiab. Yus mas khwv li khwv coj lawv niag ntxhais nce toj nqis hav rau ub rau no hnub no tseem los txheeb tsoom laus thiab ua cas nej niam pub tau ib lauj kaub mov qho rau nws twg rau nws noj los ua cas. Phem tshaj plaws tsis tsa tias pam nraum zoov xwb lawv thiaj li yuav tsev os. Xav yuam kev tib muaj koob na hnov lawm tod na. Yog hais tias pam nraum zoov xwb ces kav tsij niaj hnub teev xwm kab nraum zoov tham teev hauv tsev li ntag ho. Teev nraum zoov xwb. Twb xav kom yus tuag nthi pam kiag tseem xav kom muab faus hauv plag tsev na. Tseem yog hais tias kom pam nraum zoov xwb. Chim siab, kuv yeej tu siab twj ywm tias tij Muaj Koob yog koj hais li ko ib hnub tom ntej yog lub neej lo lus tag nrho tias yog tias peb xub tag txoj sia lawm ces tsis luaj twg yog koj tag txoj sia peb tuaj xyuas nraum zoov xwb yuav cas tu siab os. Tsis pom qab yuav teeb ncej dab ncej qhua tsis pom teeb dai nruas rau qhov twg. Cov niag ntoo thaum ib peb nkaus nkaum tshav muab coj los dai nruas tag. Tsum na lub maib no na tij Muaj Koob na. Thov txim pog Paj Huab, koj txhob chim na, tsis yog kuv txwv kom tij Muaj Koob tsis hlub koj, hlub hlub koj kawg os. Nej twb muaj ib lub tsev mos ib lub tsev loj yom, ces yog tias tsis pam lub tsev loj los pam lub tsev mos xav. Peb niaj hnub nim no mas peb txoj cai peb Hmoob mas li Nom Phaj hais tias peb swb mas swb qhov tias tus ob txiv tub na yom, ob niam txiv na, yog ua tsheb sib nraus tuag ob leeg thoob txhij tuag tas yus li tub nkeeg txawm sib khiav lawm. No tias tom kuv tias tom noj xwb na. Tsis nrog luag khwv nyiaj li tau nyiaj lawm mas ncaj qha tom hab qhov peeb xwb. No lwm hnub kuv pam hauv tsev cia nws pam nraum zoov. Chim siab tshaj plaws cov txiv neej thiab poj niam piv xam li yog ob leeg tuag ua ke na yom. Es peb cov Hmoob no na, peb kev cai Hmoob na, es peb yuav mus ua plaub nrog leej twg tau na? Peb ua plaub nrog cov neej tsa, peb tuaj ua tsis yeej neej tsa, peb yuav mus ua plaub nrog nom nrog tswv qhov twg? Neej tsa yus poj niam nyiaj txiag saws tau na. Es yog tias ob tug tuag mas yus tus txiv tsev ntawd muab coj mus pam rau sab nraud, ho tus niam tsev mas coj los pam rau hauv tsev lawm. Qhov no tiag tos tam sim no peb cov Hmoob, peb cov txiv neej vaj huam poob tag ua tsis tau ib qho dab tsi hlo li lawm. Tiag tiag tus poj niam yog tus los sab nraud los tseg nws pam rau nraum zoov, tus txiv tsev pam rau hauv tsev. Ib daim niag xam kas xis nws yeej nrog yus cev tau rau saum qaum tsev lawm ua cas nyob hauv mas ntsaj huj hwm huj hwm xwb na. Ib tug ntsia thawv nws yuav nrog yus ntsia tau qhov twg lawm ua cas? Hnub twg sib nrauj kiag mas cas tias lub tsev no kuv lub na, koj yuav tawm mas hnav lub ris xaj liv tawm xwb os. Txhob ua tsev kiag nyob tsev poob suab xwb, hnub twg ciaj ciaj twb tuag yuav mus qhov twg nyias nqa nyias cev khaub ncaws nyias khiav nyias lawm ntag. Ua tsev zoo zoo rau los hnub twg koj yuav sib ntiab sib khiav mas los muab lub niag tsev ntawd ua plaub ua ntug lawm. Yus cia li thim lub niag tsev ntawd coj los mus dai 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 lub niag tsev ntawd tuag tib tug niag, tuag tau niag tsis ntxim hlub tshaj plaws li thiab. Chim siab kawg na, txhob xav li cas tso dag xwb mog, peb cov me niam tsev nej yeej muaj nqis tshaj plaws lawm. Niaj hnub nim no peb rau siab ntso khwv lawm peb twb tsis nco qab khuv xim tias tsam hnub qab nram ntsis peb tuag nej tau tu tshiab. Peb xav tias thaum nej nrog peb nyob ces peb xav kom zoo zoo rau nej txhua tsav txhua yam, kom nej kaj kaj siab xwb, peb tuag lawm nej tsis nco peb ntau los nyob npe ntswb me ntsis xwb. Ces zoo siab ntau na, lub me suab nkauj peb los lom zem li no xwb, ib pliag sau no peb rov qab los hu nkauj ua ke dua thiab. Es cov nyob rooj nyob rau nram no tseem tshuav ntau ntau thiab, peb sawv daws los zaum rooj ua ke na. Ua tsaug ntau rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nkauj txhob xav li cas na. Wb hnav tej niag ua dog ua dig xwb los sawv daws txhob muab ntau nqi tias ua cas Kaus Loos thiab Yus Lis yuav vuab tsuab ua luaj li tuaj hu nkauj hnav zoo nkaus li yuav mus tua nas tua noog los yog yuav mus tom liaj tom teb yom. Muaj ntsis los nag ces wb txawm xav tias tej zaum ntshe los nag nkos nkos thiab nej yuav tsis tuaj thiab no ces wb txawm hnav li no xwb los sawv daws txhob xav li cas thiab. Wb yeej nqa tau ib leeg ib tsoom ib ce tsoom laus tuaj hu nkauj tib si tab sis mas wb tsis hnav los no xwb na. Kaj ntug tag kis yog tshav kub wb mam li hnav wb ce tsoom laus ntawd los hu nkauj kiag. Lub no ib nyuag npos zog ces cia kuv hu lub no. Yog nkauj no muaj fis mus rau cov niam cov txiv nyob rau lub zos Nas Xiaub ne, Nas Xiaub, Nas Xiaub no, Nas Phab Nyas no ne. Yog leej twg nyob hauv lub zej lub zos no tuaj nyob rau ntawm no lawm los kom los lom zem xwb. Tsis pub nrog koj kuv wb, ib hnub twg yog tias wb tsis sib tau, wb yuav ua cas ua neeg yus li. Tsis tus, tsis tus npaum wb no tiag, yog hais tias wb tseem tsis tau sib yuav, leej twg xwb tuaj thov cov ntsoov los tau. Wb cog lus hauv tshav teb, cog lus tseg rau hauv ntiaj teb, leej twg ua ntej thov nco ntsoov los tos. Thov lub ntuj lub teb pab ua pov thawj, ib leeg txawj sib ntaus. Zoo siab ntau hnub no tau thiab yus liam wb tuaj hoob nkauj nyob rau ntawm no thiab thov tau sawv daws los yog tau nqa xwb. Tsuas yog tias wb hu nkauj li no xwb wb ho so lawm los kuj tseem tshuav cov ntxhais thiab cov ob peb leeg hu nkauj rau ntawm no es sawv daws nyob rau ntawm no los los ces txhob npa nawb. Tshuav tej dej tej cawv los yog tej tej khoom noj nyob rau saum rooj kav tsij yeej meem noj txhob maj qaug zog na mog. Kav tsij yeej meem noj yeej meem nyob tsis kev lam yees rau cov tub ntxhais hluas thiab. Ib xyoos nws muaj ib nyuag zaus ob nyuag zaus peb nyuag zaus rau peb xwb, nws muaj lub caij lub nyoog coj los siv kom muaj nuj nqis los ces txhob npa kaj ntug tag kis lub xyoo tshiab lawm mam li pib mus khwv dua tshiab na. Tsaug tsaug zog los ua siab ntev, kees kees los ua lub siab loj. Nyob ib tsam ob tsam peb tsam, es kom lub caij lig lig tsaug tsaug zog lawm tiag tiag mam mus pw na. Lub caij ntuj sov sov ces sawv daws ua si twb tsis lom zem li lawm, es yog li ntawd lub caij no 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 txias txias ua si thiaj li lom zem xwb, es sawv daws nyob kom txaus txaus siab txaus txaus ntsws nawb mog. Hnub no wb tau los ua ke, wb tuaj tej mus thawv dua thiab, nyob rau yeeb ciab sib hlub muaj yus liam. Tsis yeej tus hlub, me neeg tus ib txwm hlub, txij no mus kuv yuav koj tau xub ntiag, peb tsev tiag los kuv yuav tsis ncaim koj. Txij no mus wb yuav tsis tau sib ntsug, koj thiab kuv wb yuav tau nyob ua ke, sib tuav tes mus nyob rau ntu yeeb ciab. Nyob zoo mog, wb mus tsev lawm nawb mog. Zoo siab ntau na, peb los ntsib rau cov tub ntxhais hluas nkauj tseem tshuav coob coob thiab, txhob maj mus tsev na, yeej meem noj yeej meem los zem txhob npo na mog. Es kaj ntug tag kis peb rov qab tuaj ua ke ntsib Kaloos Yus Lias thiab, yog tias tag kis wb tseem nyob rau ntawm no na. Ua siab ntev tos pliag coj, peb tus tij laug Kaus Loos yuav rov qab los hu ib txoj nkauj hais tias daim ntawv txham nyas los yuav ua rog ib lam nrog niam loj vim rau qhov tias xav yuav niam yau heev. Kuj ua tsaug ntau rau tus niam ntxawm los yog tus niam tij los puas yog li cas zoo siab ntau thiab. Koj kuj hais tias thov lub sij hawm wb los hu ib txoj nkauj hais tias ua rog ib lam thiab yog, yog li ntawd kuj zoo siab ntau. Koj kuj tseem tau toj sij hawm 50,000 kis rau kuv Kaus Loos thiab Yus Lias thiab, ua tsaug ntau na. Thov kom koj tus ntsej kev noj qab nyob zoo nawb tus muam nawb mog. Tab sis wb lub ncauj mas wb hais tias yuav mus tab sis yog leej twg muab nyiaj toj no wb nyob thiab os. Zoo nkaus li hab qha los ua ke na yom, thov sij hawm nyob ntxiv thiab. Li cas los ua tsaug ntau, zaj nkauj no fij rau koj, wb kuj tsis tshua nco zoo tab sis wb hu tau li qhov wb hu tau na. Es thov kom los lom zem na. Ua rau tus muam thiab tus yawm yij los yog tus niam tij los tus niam ntxawm na los. Zaj no yog hu rau kuv tus tij laug Muaj Koob thiab tij laug Nyiaj Neeb thiab na los. Peb cov neeg nyiam nyiam ua rog niam yau na. Amelikas tawm tsam ua rog nrog Ilas. tsis nyam tsis pes tsawg tsam, teb chaws kuj txawj tiag tuag. Cas txog kom kuv wb ntsug xav tham thuj txiav txim tsis tau, vim yog koj lub siab nkhaus tsis pub kuv yuav niam yau. Ua rau quas dej UN los txiav txim tsis tau, vim tus niam yau nws sawv nraim hauv, kuv lus dua siab tas li. Ho koj tsuas hais qhov khib, xav kom tus txiv nrog koj txhua hmo, leej twg thiaj yuav muaj zog nrog koj tau npau nas los. Duab ntau twb ntau, sib nkoj dav hlau pab las mas noog, los kuv yeej tsis lam nyoog koj tus ntawm koj. Sib riam sib phom sib dag sib zog, los kuv yeej tsis lam tso niam yau pov tseg. Ua rau kom wb ciaj deb los kuv tsis kheev tuav tau niam yau. Yog hais tias koj tso kuv mus yuav me niam os, tsis tas ua rog kuv yeej pauj los, ua rog thiab ua koj qhev. Yog hais tias tsis yog li ces ua kom ntiaj teb ua tshauv zaum no, tsis yog kuv ces yog koj, tsuas tseg muaj ib tug nyob. Zoo siab ntau rau tus me muam nrog tus me niam tij niam ntxawm na, koj kuj muaj ib qho siab rau kuv tus laus thiab thov txog zoo siab rau tus ntsej kev noj qab nyob zoo xwb. Tshuav lub sij hawm li peb hnub rau plaub hnub xwb xyoo laus twb tag lawm. Xyoo tshiab no thov kom nej tsev neeg tus ntsej kev noj qab nyob zoo, qab tshiab tau noj dej tshiab los tau haus, thiab me tub me nyuam los yog tsis txhob muaj mob tsis txhob muaj nkeeg nawb mog. Koj puas yuav xav li kuv xav na tso tom nkauj faj, cia wb los ceg lab cas ua ntawv xa nyab. Kev ua xoom qha yus tij li no, cia kuv mus yuav niam ob mam li nyoog koj. Tuaj yeem pub mob koj noj mas ua koj qhev kom tag tiag no. Poj niam lub maiv no ib qho qho mas kawm nrauj. Koj yuav niam yau ces kuv xub kiag, koj tuaj ua ib pawg av. Qhov koj ntag lub qhov peb thiab ces nej tsis hlub peb na. Zoo cai ntuj tshaj ntuj na, yog koj mas tuaj quaj ib sawv koj ntxov. Zoo dua li ua koj yuav ib tug txeeb kuv kev hlub. Twb tsis pub peb yuav niam yau, peb tuag tsis tuaj tuaj tim ntxa tuaj tsuag ntshav rau. Koj xav tias nej yuav tim no, peb tuag tsis tuaj luj le luj le mas tsuag ntshav kom nej mas poob tiag tuag lawm peb qab. Thaum ntawd ces lawv tsis xav quaj lawm ua tsaug. Peb los peb txaus siab hlo tuag peb mus qi mus nti peb yuav tig ntse tom qab cas. Zoo siab ntau na, ua tsaug ntau na, yus li ntxiv li tsis muaj leej twg toj thim ntxiv lawm ces wb nqis. Zoo siab ntau, ua tsaug rau txhua txhua tus thiab tus me muam tus yawm yij na los. Es hnub no zoo siab rau tij laug Kawm Muas nws lub tsiab peb caug nyob rau hnub no hmo no thiab. Kuv ua npau suav tau thuam koj txhais me tes, rau koj ua ke, txhua txoj kev mus hab os lawm. Kuv sim neej zoo siab tsis muaj yam pib, luag ntxhab ntxhi zoo li ntiaj teb siab khib. Kuv ua yuam thooj tau pw koj me xub ntiag, ces yuav sov siab sawv tau nyiag thiab tau kub. Koj txoj kev hlub tej hlub tus me txiaj tswv, nws zoo mus zwm tas kuv nplooj siab nplooj ntsws. Yuav tsis yog muab tiag zaum yog ceeb no, ces koj tsuas yog ib tug uas kuv nyiam nyiam. Xav hlub nrog koj tag nrho kuv lub me siab, los cas qhov tiag ces kuv twb tsis muaj feem. Tsis tau hlub koj nyob saum yaj ceeb no, los kuv tsuas thov koj txhob hmo kuv tau ntsib koj. Tawm nrog koj nyob sib hlub hauv kev npau suav, tso kuv tau ua koj tug hauv nruab nrab ntuj. Tab tom lom zem na, tiam sis mas phaum li ho muaj kiag ib tug hluas nraug hu kiag tuaj thiab. Ntuj. Vim rau qhov tias lawv sim net coj los qhib YouTube xwb ces tab tom hu txog ib nrab xwb tab tom tsa haib haib xwb na. Ces yuav rov qab hu dua, tseem xav tsaj heev. Ua thaum thaum zoo zoo koj tsis yog kuv, pom khawv xib pom kuv twb yog koj thawj tug. Hluas nkauj uas xub tau koj txoj kev sib hlub, koj yuav lwm tus los lawv tsis kheev kuv pub. Txawm koj tsis yuav kuv los yeej tsis ua cas, koj lub cev nraug xwb koj twb muab kuv pom tag. Kuv yog thawj tug hluas nkauj koj nco tshaj, paub zoo tias koj tseem niaj hnub kuv no xav. Koj tau deev kuv los kuv twb tau koj thiab, kuv tau zaj kuv twb tau koj thaum tshiab. Koj tso kuv tseg los kuv tsis tso koj cia. Kuv txawm lwj plawg los koj yeej tau lwj siab, tsuas yog tias kuv tsis tau ua koj tus ntxhais poj niam. Kuv coj mus tham ua qoom los kuv yuav muab koj coj mus tham qhia hmoov. Kuv txawm pom npe los koj yeej yuav pom koj, neeg hais kuv phem sib zog yeej tsis qhuas koj zoo. Ua nkauj nthaum zoo zoo koj tsis yuav kuv, ua khawv xib pom kuv twb yog koj thawj tug. Hluas nkauj uas xub tau koj txoj kev sib hlub, kuv, koj yuav lwm tus los lawv tsis qhia kuv qub. Koj tsis yuav kuv los tsis ua cas, koj lub cev ncuav xwb koj twb muab kuv pom tag. Kuv yog thawj tug hluas nkauj koj nco tshaj, paub zoo tias koj tseem niaj hnub kuv no xav. Koj tau deev kuv los kuv twb tau koj tiag, qhia kuv thaj zaj kuv twb tau koj thaum tshib. Koj tso kuv tseg los kuv tsis tso koj cia, kuv txawm lwj plawv los koj yeej tau lwj siab. Tseem yog tias kuv tsis tau ua koj tus poj niam, koj tau deev kuv los kuv twb tau koj tiag. Koj kuv thaj zaj kuv twb tau koj thaum tshib. Koj tso kuv tseg los kuv tsis tso koj cia, kuv txawm lwj plawv los koj yeej tau lwj siab. Tseem yog tias kuv tsis tau ua koj tus poj niam, yuav muab kuv coj mus tham ua qauv, kuv yuav muab koj coj mus tham qhia mob. Kuv txawm yuav pem los koj yeej yuav pom koj, neeg hais kuv phem zej zog yeej tsis pom koj zoo. Ua tsaug ntau yom, txawm kuv hu tsis zoo koj xav li cas yom. ขอเชิญท่านพี่น้อง ขอเชิญท่านบริเวณที่เกียรติในการตั้งร่วมสมรูปสมกีกับท่านประธานนะ ผู้พัดมาหอมกลิ่นมาลา คิดฮอดแก้มจันทร์ ผู้สาวแคว้นหัวพัน น้องนั่งอยู่กับผู้ใด แต่งงานหรือยัง สาวดังคงยังสดใส งามสาวเมืองเวียงไซ อยู่ไกลแต่ใจห่วงหา น้องสาวงามเหลือ สาวสาวเหนือดินแดงหมากจอม งามเทียบสาวเวียงทอง เหลือของบัวทองทุ่งนา สาวเมืองเสียงทอง ให้รออายก่อนเถอะนะ อย่าเฝ้าแต่งงานเด้อลา ละแม่กว่าตาสาวสำลีเอ่ย อย่าเคืองเด้อสาวคำ สงกรานต์มื้อบุญเดือนห้า ส่งเฮามาเที่ยวตาดสะเล เดินชมเที่ยวธรรม ผ่านผู้นำสุขใจเท สุขมีลูกค้าเสย สุขเสยเทน้องหัวพัน อย่ามาให้จากลา ผมฝากมา มากน้องมากขาย น้องไหลน้องแก้มแซ่บหลาย ของอายดังแก้มขวัญตา น้องนั้นน้องผม เคยส่งห่วมกินกันมา สาวงามอยู่ใต้ลมฟ้า ใส่อย่ามาเที่ยวเศร้าหัวพัน Ob niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsis koom kev lom zem rau lub caij los tej zaum lub xyoo tshiab tej zaum lub xyoo tshiab na. อย่าเคืองเด้อสาวคำ สงกรานต์มื้อบุญเดือนห้า ส่งเฮามาเที่ยวตาดสะเล เดินชมเที่ยวธรรม ผ่านผู้นำสุขใจแท้ ผู้สุขมีลมพาเสย ส่งขบวนเทน้องหัวพัน อย่าให้จากลา ผมฝากมา มากน้องมากขาย น้องไหลน้องแก้มแซ่บหลาย ของอายดังแก้มขวัญตา น้องหลังน้องผม ไปส่งห่วมกินกันมา สาวงามอยู่ใต้ลมฟ้า ใส่จะมาเที่ยวเศร้าหัวพัน Xam txaj na. Zaj pheej no yog zaj Aib Xeeb zaj na, kuv yuav muab rau tij laug Kawm Muas na, txawm hais tias Aib Xeeb tsis muaj txoj sia nyob lawm los peb tseem zaj pheej Aib Xeeb zaj pheej na. Pom koj hmo no zoo nkauj ua luaj, kab yuav kawg zuaj, yuav luag ntxhi tas li xwb. Lub sij hawm pom koj hais lus luag ntxhi, ua zoo tag npaum, koj zoo npaum lub ib ceg. Pom koj zoo npaum lub npab tuaj tsis, txhua leej xav ntsia, xav teb koj coj los hnia. Koj tus ntxhi, puas yuav tswm tag paub cas, puas yuav hnov tag, puas yuav kam los nrog nrog kuv. Pom hnub koj tiag, hauv siab puas tau ua tus, es koj xav hais tias puas tus tswv los hlub koj, los nrog koj nyob, puas pab rau koj thoob pw, los nywj mog puas no, thiab puas koj txhua hmo. Lawv muab puas kam los nrog kuv, kuv yog xeeb yaj, yog tus yuav hlub puas tshaj, yog kuv tau koj los los kuv yuav pub txoj kev sib hlub, kuv yuav muab rau koj ib leeg. Pom hnub koj tiag, hauv siab puas tau muaj tus, es koj xav hais tias puas tus tswv los hlub koj, los nrog koj nyob, puas pab rau koj thoob pw, los nywj mog puas no, thiab puas koj txhua hmo. Lawv muab puas kam los hlub nrog kuv, kuv yog xeeb yaj, yog tus yuav hlub puas tshaj, yog kuv tau koj los los kuv yuav pub txoj kev sib hlub, kuv yuav muab rau koj ib leeg. Tau pom, tau pom. Tau yog tab tsis tas tau foom ib lo lus zoo tij laug Kaus Loos thiab tij laug Kawm Muas nkawd na.